Nous arrivions à l'église, une tour romane dans laquelle une cloche sonnait le glas. Sous le porche, barrant la grande porte, 4 paysans se pendaient à la corde, emportés par le branle. On avait descendu le cercueil, et il était si grand que les porteurs marchaient les reins cassés. Toujours, je me souviendrai des funérailles de notre bon et grand Flaubert dans cette église de village. J'étais dans le chœur, en face des chantres. Il y en avait 5, rangés en file devant un lutrin détraqué, montés sur des tabourets qui les haussaient du sol comme des poupées japonaises enfilées dans des bâtons. 5 rustres habillés de surplis, sales et dont on apercevait les gros souliers. 5 têtes de canne, couleur brique, taillées à coups de serpe, la bouche de travers, hurlant du latin. Et cela ne finissait plus. Ils se trompaient, manquaient leur réplique, comme de mauvais acteurs qui ne savent pas leur rôle. Un jeune, certainement le fils du vieux, son voisin, avait une voix aiguë, déchirante, pareille au cri d'un animal qu'on égorge. Peu à peu, une colère montait en moi. J'étais furieux et navré de cette inégalité dans la mort, de ce grand homme que ces gens enterraient avec la routine, sans une émotion, crachant sur son cercueil les mêmes notes fausses et les mêmes phrases vides qu'ils auraient crachées sur le cercueil d'un imbécile. Toute cette église, froide, où nous grelottions, en venant du gros soleil, gardait une nudité, une indifférence qui me blessait. Et quoi ? Est-ce donc vrai que devant Dieu, nous soyons tous de la même argile et que notre néant commence sous ce latin que l'Église vend à tout le monde ? À Paris, derrière le luxe des tentures, dans la majesté des orgues, cette banalité marchande, cette insouciance née de l'habitude se dissimule encore. Mais ici, on entendit la pelletée de terre tomber à chaque verset. Pauvre et illustre Flaubert, qui, toute sa vie, avait rugi contre la bêtise, l'ignorance, les idées toutes faites, les dogmes, les mascarades des religions, et que l'on jetait enfermé dans 4 planches, au milieu du stupéfiant carnaval de ces chantres braillant du latin qu'ils ne comprenaient même pas. La sortie de l'église a été pour nous tous un véritable soulagement. Et le cortège a redescendu la côte de Canteleu. Il nous fallait gagner Rouen, traverser la ville et remonter au cimetière monumental, en tout 7 kilomètres environ. Le corbillard avait repris sa marche lente. Le cortège s'espaçait davantage sur la route, les voitures suivaient. Mais, en entrant dans la ville, le convoi s'est resserré. Des amis de Flaubert se succédaient et tenaient tour à tour les cordons du poêle. Nous pouvions être alors 300 au plus. Je ne veux nommer personne, mais beaucoup manquaient et que tous comptaient trouver là. Des contemporains de Flaubert, Edmond de Goncourt, se trouvaient seuls et tristes au rendez-vous. Il n'y avait ensuite que des cadets, des amis des dernières années. Encore s'explique-t-on que beaucoup aient hésité à venir de Paris. 30 et quelques lieues peuvent effrayer des santés chancelantes et d'anciennes affections. Mais ce qui est inexplicable, ce qui est impardonnable, c'est que Rouen tout entier, n'ait pas suivi le corps d'un de ses enfants les plus illustres. On nous a répondu que les Rouennais, tous commerçants, se moquaient de la littérature. Cependant, il doit y avoir dans cette grande ville des professeurs, des médecins, des avocats, enfin une population libérale qui lit des livres, qui connaît au moins Madame Bovary. Il doit y avoir des collèges, des jeunes gens, des amoureux, des femmes intelligentes, enfin des esprits cultivés qui avaient appris par les journaux la perte que venait de faire la littérature française. Eh bien, personne n'a bougé. On n'aurait peut-être pas compté 200 Rouennais dans le maigre cortège, au lieu de la foule énorme, de la queue de monde que nous espérions. Jusqu'aux portes de la ville, nous nous sommes imaginés que Rouen attendait là, pour se mettre derrière le corps. Mais nous n'avons trouvé aux portes qu'un piquet de soldats, le piquet réglementaire que l'on doit à tout chevalier de la Légion d'honneur décédé. Hommage banal, pompe médiocre et comme dérisoire, qui nous a paru blessant pour un si grand mort.
Le long des quais, puis le long de l'avenue que nous avons suivie, quelques groupes de bourgeois regardaient curieusement. Beaucoup ne savaient même pas quel était ce mort qui passait. Et quand on leur nommait Flaubert, ils se rappelaient seulement le père et le frère du grand romancier, les deux médecins dont le nom est resté populaire dans la ville. Les mieux informés, ceux qui avaient lu les journaux, étaient venus voir passer des journalistes de Paris. Pas le moindre deuil sur ces physionomies de badauds. Une ville enfoncée dans le lucre abéti, d'une ignorance lourde. Je pensais à nos villes du Midi, à Marseille par exemple, qui, elle aussi, trempe dans le commerce jusqu'au cou. Marseille entière se serait entassée sur le passage du convoi si elle avait perdu un citoyen de la taille de Flaubert. La vérité doit être que Flaubert, la veille de sa mort, était connu des 4/5 de Rouen et détesté de l'autre 5e. Voilà la gloire. Des boulevards à montée rapide, des rues escarpées conduisent au cimetière monumental qui domine la ville. Le corbillard avançait plus lentement avec son roulis qui s'accentuait encore. Débandés, soufflant de fatigue, couverts de poussière et la gorge sèche, nous arrivions au bout de ce voyage de deuil. En bas, dès la porte, de grosses touffes de lilas embaument le cimetière. Puis, des allées serpentent et se perdent dans les feuillages, tandis que des tombes étagées blanchissent au soleil. Mais, en haut, un spectacle nous avait arrêtés. La ville à nos pieds s'étendait sous un grand nuage cuivré, dont les bords, frangés de soleil, laissaient tomber une pluie d'étincelles rouges. Et c'était sous cet éclairage de drame l'apparition brusque d'une cité du Moyen-Âge, avec ses flèches et ses pignons, son gothique flamboyant, ses ruelles étranglées, coupant de minces fosses noires le pêle-mêle dentelé des toitures. Une même pensée nous était venue à tous. Comment Flaubert, enfiévré du romantisme de 1830, n'a-t-il mis nulle part cette ville qui nous apparaissait comme à l'horizon d'une ballade de Victor Hugo? Il existe bien une description du panorama de Rouen dans Madame Bovary, mais cette description est d'une sobriété remarquable, et la vieille cité gothique ne s'y montre aucunement. Nous touchons là à une des contradictions du tempérament littéraire de Flaubert, que je tâcherai d'expliquer. La tombe de Louis Bouilhet se trouve à côté du tombeau de la famille de Gustave Flaubert, et le corps du romancier a dû passer devant le poète, son ami d'enfance, qui dort là depuis 10 ans. Ces deux monuments regardent la ville du bout de la colline verte. On avait apporté le cercueil à travers la pelouse. Des curieux, presque tous des gens du peuple, s'étaient précipités, envahissant les étroits sentiers autour du tombeau, si bien que le cortège n'a pu approcher que difficilement. D'ailleurs, pour se conformer aux idées souvent exprimées par Flaubert, il n'y a pas eu de discours. Un vieil ami, M. Charles Lapierre, directeur du Nouvelliste de Rouen, a seulement dit quelques mots, et alors s'est passé un fait qui nous a tous bouleversés. Quand on a descendu le cercueil dans le caveau, ce cercueil trop grand, un cercueil de géant, n'a jamais pu entrer. Pendant plusieurs minutes, les fossoyeurs, commandés par un homme maigre, à large chapeau noir, à figure sertie du Han d'Islande, ont travaillé avec de sourds efforts. Mais le cercueil, la tête en bas, ne voulait ni remonter, ni descendre davantage, et on entendait les cordes crier et le bois se plaindre. C'était atroce. La nièce que Flaubert a tant aimée sanglotait au bord du caveau. Enfin, les voix ont murmuré. « Assez, assez, attendez plus tard !» Nous sommes partis, abandonnant là notre vieux entré de biais dans la terre. Mon cœur éclatait. En bas, sur le port, lorsque, hébétés de fatigue et de chagrin, Goncourt nous a ramenés, Daudet et moi à l'hôtel, où il était descendu, une musique militaire jouait un pas redoublé près de la statue de Boieldieu. Les cafés étaient pleins, les bourgeois se promenaient, un air de fête épanouissait la ville. Le soleil de 4 heures qui enfilait les quais
allumait la scène dont les reflets dansaient sur les façades blanches des restaurants, où les cuisines flambaient déjà avec des odeurs de mangeaille. Dans un cabaret, toute une tablée de reporters et de poètes affamés se commandaient une sole normande. Ah, les tristesses des enterrements des grands hommes. Émile Zola.